fatin tuir nia regra dignu, respeita ba ita-nia sidadaun sira-nia direitu hodi asesu ba atendimentu públiku sira. Ita hatene, kombustivel ka mina ne'e hanesan instrumentu xave ne'ebé ke bele suporta di'ak ita-nia movimentu iha loroloron nian. I no mós hanesan instrumentu ida ne'ebé ke signifikante loos, ne'ebé ke bele apoiu funsionamentu administrasaun públiku. Tantu iha fatin sira, ospitál, iha sentru eletrisidade, ne'ebé ke halo atendimentu ba ema barak ninian, ne'ebé ke ninia instrumentu xave ne'e mai husi utilizasaun mina. Ita mós haree katak ne'e, mina hanesan motór ka hanesan instrumentu xave ba ita-nia dezenvolvimentu ekonomia. Tantu iha aspetu hotu-hotu, movimentu ekonomia la'o di'ak, se ita apoiu mina ne'ebé ke natoon, funsionamentu ba instrumentu sira, ne'ebé tenke mina ne'ebé natoon. Agora, ami-nia haree katak desde fulan Juñu, médiu fulan Maiu, mai to'o iha Juñu, depois to'o iha mata iha fulan Jullu, ita tama presu mina ne'ebé ke estasaun mina iha tomak, tantu ita ninia folin haree ne'e kuaze 1 dólar sentavus 50 hotu. I diferente iha pasadu, gasoil mak hanesan uitoan, mas agora daudaun ne'e gasoil mak ninia presu ne'e sa'e liu fali, i atu besik ona dólar 1 sentavus 70 ka 80. Ne'e hatudu saida? Ita loos duni katak krize funu iha Ukraina, iha Rúsia, ne'e koko hanesan blokeia duni ba movimentu importasaun mina ba nasaun sira hotu. Liuliu ba importadór ka liuliu ba nasaun sira ne'ebé hanesan halo produsaun mina, ninia movimentu ne'e la'o duni ladún hanesan normál. I ne'ebé ke afeta ba ita-nia nivel mundiál, ba produsaun mina ninia kuantidade barak ne'ebé ke, i da'et mai to'o iha Timor ne'ebé ke ita supply mina natoon, ne'ebé ke afeta ita-nia presu mina ne'e sa'e. Tantu ita iha nasaun viziñu sira, iha loron hira ba kotuk, ita iha duni mudansa uitoan ne'ebé ke iha tendénsia atu presu ne'e normál fali, mas ita Timor ita seidauk iha mudansa. Ya, nafatin hanesan semana hira ba kotuk, ita mantein iha dólar 1 50 ba leten. Ne'e hatudu katak ita nafatin iha poténsia, se produsaun mina iha nivel mundiál sei la iha mudansa, nafatin afeta ba ita-nia supply mina mai ita-nia rai. Entaun, presu ne'e bele mantein ou bele sa'e. Ita tama situasaun ne'ebé ke ema hotu-hotu presiza mina, demanda ne'e aumenta. Ita-nia supply ne'e natoon, ita bele iha problema kona-ba hetan asesu ba mina. I mina ne'e enerjia, mina ne'e hanesan direitu báziku, bele apoiu, suporta ema nia movimentu la'o di'ak ba ninia atividade loroloron ne'e, ne'ebé hanoin direitu duni asesu ba ida-ne'e. Ne'ebé ami hanoin katak tempu ida-ne'e, se la'o ba kleur ita tama situasaun krítiku, ba krize kona-ba liuliu ba mina. Ne'e la'ós de'it afeta ba ita-nia movimentu ba kareta, mas sei afeta ba ita-nia instalasaun boboot sira ne'ebé ke utiliza mina hanesan sira-nia instrumentu xave. Obrigadu, dala ida tan ba Timor Post. Ne'ebé iha ona kanál ida tan, Timor Post TV, ne'e para atu fornese informasaun di'ak liután ba konsumidór sira, ba públiku em geral. Em relasaun ba asuntu tane konsumidór, desde kuandu hahú ona funu iha Ukránia ho Rúsia, ami foti kedas ona dadus para oinsá ita bele kompara presu iha merkadu ho presu ne'ebé iha merkadu internasionál. Tanba impaktu ne'e boot, impaktu ne'e boot tanba merkadu sira internasionál ne'e, sira alergi tan ba funu. Presiza estabilidade. Kuandu hahú funu, presu, ami-nia dadus ne'e, presu iha referénsia Brent London ne'e, ninia másimu ne'e to'o 130 per barril. I depois entre ne'e, ne'e duni impaktu ne'ebá, folin mina ne'ebá. Mas momentu ne'ebá, dadus ne'ebé ami foti iha Fevereiru no Marsu, nia folin ne'e to'o 1 dólar iha Timor, 1 dólar 35, 1 dólar 36 entre gasóleu ho gazolina. Mas depois, hanesan ohin diretór ezekutivu FONGTIL dehan, iha fulan Juñu mai oin ne'e mak to'o Jullu, Agostu horisehik, ne'e mak nia folin ne'e sa'e maka'as. Mas iha parte seluk ita haree situasaun mundiál, liuliu hahú ohin horisehik, dadus ne'e fila normál fali. Por ezemplu, Brent London horisehik, nia kuaze, nia redús ba 0,6%, nia lakon por volta de 60 e tal cêntimos, ne'e? Depois, husi referénsia Texas nian, kuaze lakon por volta de 0,7%. I merkadu aziátiku, horisehik, merkadu viziñu sira-ne'e, ninia folin kombustivel, ita referénsia Austrália, Darwin, Indonézia, Malázia no Singapura, sira-nia folin normál. Mas agora realidade ita-nian, hanesan ohin diretór de konta dehan katak, realidade ita-nian, dadus be ami aprezenta ohin iha FONGTIL, horisehik, ita sei iha hela 1 dólar 60 e tal, ba 1 dólar 70 mai kraik. Ida-ne'e atu hatudu katak, se argumentu ida katak presu iha merkadu internasionál mak afeta mai ne'e, argumentu ne'e ladún forte atu justifika katak ami hasa'e folin. Tanba ida-ne'e, ami konsidera katak importante duni, oportunu para governu, Estadu liuhusi governu, tenke intervein. Intervein, ita iha instrumentu. Ita iha empreza públiku ida, BUMN ida naran Timor Gap, ne'ebé ke tuir loos nia mós bele hatama mina. Loos agora oportunu. Kona-ba, ko'alia ba públiku ita bele dehan atu espekula ida-ne'e, mas karik informasaun kuandu iha, sempre iha ninia fontes, ne'e? Sin. Wainhira kuandu ahi ne'e iha klaks, signifika ahi ka lakan, berarti iha ne'e klaks. Suar ka iha klaks, iha. Sin. Ema suar. Ne'e duni, ita ninia apelu ba fornesedór sira-ne'e, no distribuidór sira, atu labele aproveita situasaun, lori hetan benefísiu. Tan ida-ne'e labele. Tanba ne'e, husi sosiedade sivíl ami tenke ser kontrola nafatin. Atu nune'e prestasaun servisu públiku sira-ne'e ne'e bele benefísiu ba ema barak. Tanba ohin señór diretór dehan ne'e, enerjia, ahi, ou mina ne'e importante tanba ninia afeta ba iha servisu públiku esensiál. Sin. Hanesan, por ezemplu, ahi lakan para servisu saúde, prestasaun saúde ne'e bele la'o di'ak. Wainhira atendimentu iha saúde, iha ospitál, presiza, por ezemplu, iha operasaun ruma karik, sin, presiza ahi tenke ser iha lakan. Servisu públiku esensiál seluk hanesan mós kuandu ahi liga ho bee. Tanba iha ema barak uza enerjia, ahi iha foin bee bele iha. Servisu seluk mós, servisu agora telekomunikasoens. Ne'e liga mós ba iha ahi. Entaun ne'e mina ne'e esensiál tebes. Ne'e esensiál tebes ba vida, ne'e mak ami konsidera servisu públiku esensiál. Ne'e duni se mina la iha, ne'e afeta ba servisu públiku esensiál hotu. Ne'e direitu ida konstitusionál. Entaun ne'e, Estadu ninia intervensaun ne'e importante iha situasaun sira-ne'e. Labele husik merkadu autorregulariza nia an. Por ezemplu, ita uluk ne'e, ema dehan hola kareta ho gazolina ne'e karu liu. Tanba ninia mina ne'e karu liu. Mas agora, ninia tendénsia ne'e kontráriu fali. Tanba ema barak uza kareta ho uza gazóleu. I gazóleu mak tendénsia sa'e. Ida-ne'e situasaun sira hanesan ne'e, ita husu para atu intervensaun de Estadu ne'e tenke ser iha. Husi kompañia sira ne'ebé kaer asuntu ida-ne'e, ou ida-ne'e tanba sidadaun baibain mak hasai informasaun ida ho la responsabilidade? Loos, ya. Ha'u hanoin iha mundu bisnis, sin, tendénsia sira pasti iha. Iha. Tanba iha Timor ita distribuidór boot ne'ebé ke, ya, bele oferese mina, supply mina ba estasaun sira-ne'e, ne'e maka iha Pertamina ho, sin, Eto. Eto, ya. Maibé realidade, la'ós rua de'it, tolu. Ida-ne'e globál mós, sin, bele sai hanesan distribuidór boot ida. Entaun, se númeru distribuidór ne'e kuandu rua ka tolu de'it, sira bele tendénsia, portantu, sira-nia, sin, akompañamentu ba movimentu mina iha mundu ne'e. Sin. Ne'ebé ke sira akompaña di'ak, sin, sira tendénsia sira bele halo hanesan ne'e. Sin. I ne'e mak hanesan ha'u aseita katak, ha'u hatete katak, iha tempu sira hanesan ne'e, ita koko atu fornese ita-nia atendimentu ho fuan, ita lakohi aproveita situasaun ida hanesan ne'e, para bele gaña buat ruma ba ne'ebé ke ba benefísiu ba sira-nia an ka ba sira-nia grupu. Tanba mina ne'e esensiál loos ba ita-nia movimentu, ba ita-nia vida. Entaun, iha tempu sira hanesan ne'e, ami mós konkorda katak ho diretór Tani Konsumidór, katak loos duni. Iha situasaun krítiku hanesan ne'e, intervensaun Estadu, liuliu ba ne'ebé ke fó kompeténsia ba autoridade reguladór sira-ne'e, tenke presiza halo intervensaun rápida, para bele normaliza ita-nia presu sira, para bele tenke fornese nafatin presu ne'ebé justu. Ke ema hotu-hotu bele iha kapasidade bele asesu. Se lae hanesan ne'e, ita la di'ak tanba sei afeta ba ita-nia vida tomak. Sasán sira ema hotu-hotu bele hasai nia folin. Ita-nia atendimentu sira bele hotu-hotu bele regula nia an de'it tanba la iha autoridade ne'ebé ke bele tau matan ba sira. Ne'ebé kontrola presu para ema hotu-hotu tenke nafatin asesu di'ak. Atendimentu públiku ne'e direitu konstitusionál, ne'ebé Estadu iha obrigasaun tenke nakonu ida. Oke. Ohin ita dehan iha tendénsia, maibé se ita akompaña situasaun, bainhira duni laran akontese, informasaun ne'e sai, depois ema hotu buka dalan atu hetan kombustivel iha sentru sira. Oras sira tuirmai, fornesedór, por ezemplu, diretór Eto hasai tiha kedas deklarasaun katak lae, ita iha stok barak, ita bele kontribui atu atende nesesidade iha rai-laran. Ne'e mak nia períodu ida be deklarasaun ofisiál ho mina iha la iha ne'e, kuaze oras ida ho balu, ka oras rua hanesan ne'e. Ne'ebé sasán sira hanesan ne'e, ita iha hakarak fó duni autoridade ba ita-nia, liu ba autoridade reguladór sira, hanesan instituisaun públiku sira, Estadu sira-ne'e. Ne'e tenke halo intervensaun duni ba distribuidór boot sira-ne'e, nia tenke halo duni. Para bele mantein ita-nia stok sira-ne'e katak labele iha para bele aproveita ema sira ne'ebé ke bele halo espekulasaun. Ke halo ita hanesan konsumidór ita pániku. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e tenke iha haforsa ita-nia sistema kontrolu, operasaun sira-ne'e tenke la'o di'ak, liuliu tanba úniku sira mak bele distribui mina ba estasaun sira-ne'e, entaun sira tenke hetan duni sistema kontrolu ne'ebé regulár, ne'ebé ke bele asegura katak ita-nia mina ne'e to'o, para labele fó espasu ema bá halo espekulasaun. Halo hanesan ne'e. Ne'ebé, tanba ita hatene ANPM, nia só bele bá halo monitorizasaun, halo nia inspesaun de'it, mas nia la iha kanál ida bele halo intervensaun. Ne'ebé ita la konkorda katak merkadu bele regula nia an, ne'e la di'ak. Tanba ne'e sei afeta ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé ke la iha kbiit, bele sai vítima. Ne'ebé ha'u hanoin, Estadu nia intervensaun ne'e importante loos. Se ha'u hanoin ita iha problema kona-ba lei sira, ha'u hanoin iha posibilidade para bele fó nafatin kbiit. Ita-nia autoridade sira para bele halo intervensaun sira. Liuliu iha tempu ne'ebé krítiku. Para ita mantein katak ita-nia situasaun ne'e tenke la'o hakmatek. Ema hotu-hotu tenke goza nafatin nia vida ho di'ak. La'ós moris situasaun ne'e ameasadora. Oke, Tanu Konsumidór, parese durante ne'e akompaña oinsá relasaun entre ANP ho kompañia fornesedór mina sira. Ha'u reforsa saida mak diretór Fontil dehan. Ita iha ANPM liuliu diresaun downstream ne'e sira mak tenke regulariza, entidade reguladora. Maibé iha ne'ebá mós sira la iha kompeténsia ida atu bá iha to'o faze ida, determina folin ne'e ka, ou estabelese limites de másimu folin ne'e sira la iha. Tanba ita haree fali iha lei presu justu. Iha ne'ebá, kuandu iha tabela de estabelese folin sira-ne'e ne'e, ba bens konsumíveis sira ne'ebé nesesidade bázika sira-ne'e ne'e, iha ne'ebá ne'e iha dehan katak sira be fornesedór, sira be importadór sira-ne'e, labele, folin ne'e labele ultrapasa 15%. Enkuantu 15%. Fa'an tutan sira labele liu 20%. Maibé mai kuandu haree fali lista tun mai, tuirmai mais mina nian sira-ne'e halo mamuk hela. Ida-ne'e, se kuandu lei la fó dalan. Mina mamuk signifika la iha regulamentu ida la iha regularizadu. Sin, sin. Regularizadu. Entaun, iha poténsia sira bele livre, ya. Momentu, ita-nia desizór sira, ou jurista sira, prevee ka la prevee ka, ou bahasa dehan sengaja ka lae, ita la hatene, maibé tempu duni para tenke atualiza, primeiru, Dekretu-Lei númeru 29, kona-ba Lei Presu Justu 2011 nian. Ida fali mós, armoniza mós Dekretu-Lei ida kona-ba kompeténsia ANPM ne'e atribui ba diresaun downstream ne'e, para iha mós kbiit hodi kontrola iha situasaun sira hanesan ne'e. Oke, oke. Maske hanesan ohin ita dehan katak merkadu livre, maibé merkadu livre não signifika katak prezensa Estadu ne'e la iha de'it. La iha, sin, ya. Situasaun sira hanesan ne'e Estadu tenke prezensa. Prezensa ne'e mak ne'e fó kbiit ba, fó oportunidade ba ANP, ba Timor Gap. Ne'ebé ke nu'udar empreza públika Estadu nian. Estadu nian, mas bele hatama mina. Fó mós kompeténsia liután ba iha ANPM. ANPM, para bele halo fiskaliza ou inspesaun, mas ao mesmo tempo de kontrola mós folin. Se lae, sira iha, fó hela marjen ba kompañia sira bele determina folin, sira tuir sira-nia interese, enkuantu la haree ba konsumidór sira-nian. Tanba ita haree kompara de'it ho folin horiseik ne'e iha merkadu viziñu sira besik ita ne'e, kuaze ke entre 1 dólar ba to'o 1 dólar e tal, másimu to'o 2 dólar. Maibé kompara ita-nia ekonomia, ita-nia podér kompra konsumidór nian ho sira ke la hanesan. Loos. Darwin, por ezemplu, sira horiseik ne'e sira iha 101,60 e tal dólar, mas dólar Austrália. Dólar Austrália, sin. Dólar Austrália. I iha Malázia, entre 50 cêntimos to'o 1 dólar. Iha Indonézia, subsídiu ne'e, ida subsídiu ne'e 50 cêntimos. Ida Petramax ne'e iha 1 dólar e vírgula. Ida-ne'e, mas ekonomia ne'e la hanesan. Agora ita podér ekonómiku la natoon. Ema hotu ladún iha asesu ba servisu. Entaun, mas merkadu livre. Folin ne'e, folin ne'e ema hotu normaliza, ita-nia esforsu sei nafatin iha leten. Ida-ne'e kan oportunu duni para intervensaun Estadu nian, liuhusi governu, oportunu aban Konsellu Ministru bele rona FONGTIL ho TANE konsumidór ninia apelu sira-ne'e. Ohin FONGTIL mós enkamiña ona karta ba iha ne'ebá. Ne'e, espera katak aban ne'e bele hola desizaun. Ita mós karik observa, além de folin, iha mós konteúdu husi mina, ita bele dehan, por ezemplu, sira dehan ne'e botir ida, maibé la to'o litru ida, maibé la to'o litru ida. Tanba iha komentáriu balu, por ezemplu, sira, oh, ita bá iha sentru sira-ne'e, nia motór ne'e halai lalais liu, ita la hatene ke mina tuir duni ne'ebé ita hola litru ne'e, ou lae. Karik TANE observa ida-ne'e, ne'e servisu ANPM nian. Mas TANE konsumidór? Ami servisu ANPM nian, mas husi perspetiva konsumidór, husu para konsumidór sira kuandu hatoman an mós, hato'o keixa. Iha mekanizmu para hato'o, tanba Lei Protesaun Konsumidór ne'e proteje konsumidór sira-nia direitus, Lei númeru 8 de 2016, ne'e proteje konsumidór direitus, konsumidór ne'e kan buat rua de'it. Kualidade de produtu ne'ebé nia konsome, ou kualidade mina, ho folin. Ne'e duni tenke ser hatoman an mós, hato'o keixas. Labele hakerek de'it iha média sosiál, maibé tenke ser hatoman an, liuhusi kanál sira. Bele hato'o ba ANPM, ou bele ba empreza, mas bele liuhusi TANE konsumidór, tanba iha mekanizmu bele ita bele, bele hatutan fali. Bele atua. Oke, oke. Oinsá NGO Forum nia haree kona-ba? Ya, ha'u hanoin ANPM mak sira iha autoridade halo kalibrasaun ba be estasaun mina sira. Estasaun mina sira. Ne'ebé ha'u hanoin, iha tempu sira hanesan ne'e sira tenke regulár duni vizita sentru mina sira-ne'e para halo regulár kona-ba kalibrasi sira-ne'e. Para bele asegura para labele dehan balu enxe dólar ida, mas ha'u hanoin la'ós hanesan baibain. Ne'e hatudu katak iha tendénsia buat ruma hanesan ne'e, tanba ita ladún halo sistema kontrolu regulár ba estasaun mina sira-ne'e, liuliu be ita instala, be setting ita-nia kalibrasi ba be mákina. Ne'ebé ha'u hanoin sira tenke, sira-nia ofisiais ne'e tenke la'o regularmente ba vizita sentru mina sira-ne'e para kontrola. Iha tempu sira hanesan ne'e, labele halo tan sira hanesan ne'e, ita vítima dala rua dala tolu tan. Loos, ya. Ita sofre dala rua dala tolu tan. Mina folin sa'e, mas ita halo tan nia tentasaun ida be halo setting ninia sai sira-ne'e, balu halai lalais, balu la'o lalais, mas balu dehan ne'e, pá, mina ne'e gás mak barak liu, la'ós mina. Buat sira hanesan ne'e iha duni. Iha duni ita observa iha ne'ebá, mas lamentasaun sira hanesan ne'e mós la signifika ne'e hanesan justu keixa ida mak ida-ne'e. Loos. Entaun ita-nia autoridade sira-ne'e mak tenke sensibilidade. Iha sensibilidade dehan, epá, presiza tenke follow up. Haree duni buat ne'e iha duni realidade ka lae. Tanba ise balu mós karik la hatene ba ne'ebé ita atu keixa. Loos, atu reklama. Dalan di'ak liu mak sira posting sira-nia wall iha Facebook, iha média sosiál sira-ne'e. Hanoin katak iha tempu sira hanesan ne'e, ita presiza ita-nia sensibilidade tenke maka'as. Para bele asegura ita-nia atendimentu sira-ne'e tenke la'o di'ak, nafatin respeita sidadaun sira-nia direitu ba fasilidade públika sira. TANE konsumidór iha momentu sira ne'ebá, iha ka lae servisu ida hanesan ne'e? Desde la'ós ita-boot sira-nia knaar, maibé ita-boot bele halo assessment indireta ba fatin sira. Durante ne'e, por ezemplu, husi fevereiru mai ne'e, horiseik tan, FONGTIL ne'e, horiseik ne'e foti dadus ba dala tolu. Ba atu, hodi de'it atu objetivu atu fornese informasaun ba konsumidór sira kona-ba asesu ba abastese ka enxe mina ne'e iha parte ne'ebé mak baratu liu. Oke, oke. Ida-ne'e, tanba konsumidór nia lójika ne'e mak ne'e, baratu ho kualidade. Sin, signifika dadus ne'e kona-ba dadus kona-ba folin, ya, kona-ba folin. Folin ho estabelesimentu bomba gazolina. Ne'ebé, ya. Agora, la taka dalan mós, ami mós iha komunikasaun mós ho ANPM, liuliu diresaun norte. Kona-ba servisu ida-ne'e tanba iha ligasaun, tanba sira mak regulariza ba iha atividade mina nian, ka lae? Ne'e ami mós iha komunikasaun sira. Maibé kuandu iha mós esperiénsia balu ke atende konsumidór sira balu, bainhira kan ba enxe mina, mai mina, provoka kareta la halai, buat sira-ne'e hotu. Ami mós bele halo ona servisu ne'e, denúnsia ba iha ANPM. ANPM, oke. Ida-ne'e maka apelu, além de ita tenke ser haree katak ne'e espresaun ne'ebé ke konsumidór sira hato'o, maibé mós parte ida mós mak ne'e, para ajuda defeza konsumidór ninia forsa ne'e mak konsumidór. Kuandu konsumidór sira halo complain barak liu, di'ak liu para bele tane, bele servisu hamutuk di'ak liután ho ANPM. I ho momentu ida agora ne'e, liu kona-ba folin ne'e, hanesan ami repete fila fali, para atualiza kona-ba lei sira ne'ebé presiza tanba ANPM ho Timor Gap sira-ne'e, sira halo servisu de'it, ne'ebé FONGTIL ho ami bele fó opiniaun ba governu para bele atualiza lei sira-ne'e. I reasaun husi ANP iha loron rua ka loron tolu ikus ne'e, kuandu ita-boot sira fó, Sira reasaun, klaru ke sira mós mai atu akalma tiha situasaun ida, sira mós mai hosi komunikadu ida. Além de hosi ETO mós mai akalma, maibé sira mós mai akalma, nu'udar reguladór sira mai akalma. Mas fiar katak sira mós akompaña hela, i subliña fali saida mak ohin diretór FONGTIL dehan ne'e. Husu ba ANPM mós tenke ser tun nafatin iha situasaun sira-ne'e, liuliu ba kalibrasi ba mina ne'e, kontrola bomba sira-ne'e, ne'e importante. Tenke ser situasaun sira-ne'e. Oke, ohin ita mós temi kona-ba Timor Gap, kompañia Timor Gap. Iha relasaun ho stok mina. To'o agora kompañia Timor Gap nia knaar ka nia papél ne'e hanesan mós kompañia fornesedór mina ona ka seidauk, tuir koñesimentu ita-nian? Se ita halo komparasaun, Timor Gap ne'e, ninia konsentra mak Pertamina. Pertamina. Ya, situasaun ida agora. Sin, Pertamina, nia iha refinaria rasik mós. I nia mós iha bomba gazolina, iha fatin-fatin hotu. Ne'e duni, iha Dili, por ezemplu, nia iha nu'udar fornesedór boot ida, maibé nia mós iha bomba ida iha Bebora. Ida-ne'e atu hatudu katak Timor Gap mós terus bele. Lei fó dalan, nia iha kompeténsia ba ida-ne'e. Por ezemplu, iha Suai nia iha bomba gazolina boot ida ne'ebá. Fornese mina ka lae, ita hatene. Tuir loos ne'e kan, situasaun hanesan ne'e kan, empreza estatál ne'e, Beumen, be, empreza ida Estadu ne'e, Orsamentu Jerál Estadu ne'e, tenke hatama mina, atu nune'e bele halo balansu iha merkadu. Kuandu mai Orsamentu Jerál Estadu kan, Estadu bele determina ninia folin. Enkuantu sira atu hasai, mas haree kuandu Timor Gap nia folin ne'e maka tun, automatikamente obriga sira seluk mós tenke tun. Ida-ne'e di'ak ba merkadu i di'ak ba konsumidores. Maibé ita seidauk haree asaun ida-ne'e agora, parese seidauk iha kompeténsia ida-ne'e ou seidauk iha orsamentu ba kompeténsia ne'e iha lei iha ne'e. Lei para harii Timor Gap ne'e, ho nia duni, ninia objetivu, no ninia kompeténsia mak ida-ne'e duni. Mas agora, oinsá mak atu implementa ne'e, ne'ebé oportunu, agora oportunu duni. Para se atu harii nia infraestrutura, oke, oportunu. Liuhusi dotasaun orsamentu 2023 ne'e, bele tau iha fundus de infraestrutura para atu harii infraestrutura ne'ebé hanesan ho ETO, ho Pertamina nian. Atu nune'e bele hatama mós mina, hatama mina ba EDTL. Ne'e kan reseitas ne'e ba Estadu, ba Estadu. Ya. Oinsá, Diretór FONGTIL, se prezensa Timor Gap hanesan ne'e, bele lori risku ka lae ba kompañia privadu sira ne'ebé karik agora eziste hela? Ha'u hanoin ladún iha risku ba kompañia lokál sira, tanba sira hanesan empreza estatál ne'ebé ke asegura sira-nia estasaun filiál sira-ne'e tenke moris hanesan parseiru sira-nian. Ne'ebé ha'u hanoin ladún fó ameasa boot. I fó ameasa ne'e bainhira kuandu ita empreza sira estatál hanesan sira kuandu mai eziste iha ita-nia rai. Ne'ebé ke halo servisu hanesan sira, mas sira mak iha duni autoridade boot, sai fali hanesan distribuidór, i enkuantu ita-nia empreza estatál la halo servisu hanesan sira ne'ebá. Ne'ebé ke fó oportunidade, Ema seluk bele regula, bele halimar folin buat sira-ne'e. Sin. Sein iha duni autoridade bele kontrola. Ne'e mak ha'u hanoin fó risku. Sin. Ne'ebé ha'u hanoin ita situasaun sira hanesan ne'e bele ha'u hanoin fó ona referénsia ruma ba ita-nia, por ezemplu, Timor Gap, ha'u hanoin ba futuru komesa hanoin hanesan ne'e para bele halo intervensaun iha merkadu, para normaliza. I ita labele be fó oportunidade ema seluk bele halimar folin, i sein iha atensaun husi ita-nia Estadu. Sin. Ne'ebé ha'u hanoin iha ba futuru ida-ne'e mungkin parese sai hanesan opsaun di'ak ida ke presiza lei ne'e ladún forte, ke presiza revee, i haforsa sira-nia kompeténsia ruma, ke bele halo investimentu hanesan Pertamina, se bele refere mesak hanesan ne'e, para bele halo hanesan. Se uluk ita halo komparasaun ba kona-ba foos folin karik. Sin. Bainhira kuandu foos folin sa'e, maibé intervensaun METCI kuandu tama. Sira bele halo intervensaun merkadu, dehan la folin foos, ne'e ninia presu tenke hanesan ne'e. I ita la, empreza hotu-hotu, sira labele halo liu folin ne'e, tanba METCI iha kbiit natoon bele halo intervensaun. Oke, se agora ita haree kompañia Timor Gap seidauk halo. Iha modelus intervensaun saida mak, por ezemplu, tenke eziste iha loron ka semana sira tuirmai. Bainhira Timor Gap seidauk halo. Bele loke ba METCI ou ba ema sira seluk atu bele tama hanesan sesta bázika. Bele fahe knaar ne'e di luar Timor Gap. Ita iha duni be semana balu ba kotuk, ita-nia governu deside ona atu bele fó subsídiu uitoan ba transporte públiku sira. Sin. Maibé ida-ne'e la'ós solusaun permanente. Sin, sin. Ida-ne'e alternativa ida ne'ebé ke bele halo para ita bele akompaña ita-nia mudansa sira ne'ebé ke sei mai fali. Para atu mantein ita-nia situasaun ne'e para normál. Oke. Para labele afeta ba folin sasán iha merkadu tenke sa'e. Ita-nia atendimentu públiku sira-ne'e tenke folin sa'e tanba relasaun ho mina ne'ebé ke sa'e maka'as. Transporte públiku bele hasa'e folin, ema labele asesu, sira mate. Inisiativa sira-ne'e bele mate. Ne'ebé alternativa ida ne'ebé ke governu fó, ha'u hanoin ita bele apresia, maibé kontinua haforsa ita-nia sistema kontrolu. Oke. Maibé ita-nia aproximasaun liuliu ba ita-nia, iha nivel altu. Ha'u hanoin ita tenke komesa fó enkoraja ita-nia Timor Gap ho be ANPM bele iha espasu halo negosiasaun ho be ema produtór mina boot sira-ne'e. Sin. Para bele hanoin katak sira iha duni kooperasaun direta ka hanesan ne'e ruma iha futuru, para labele afeta ba liuhusi fali distribuidór sira ne'ebé ke bele halimar folin, buat hanesan ne'e. Oke. I ha'u hanoin dalan seluk tan, presiza tenke revee fó nafatin kompeténsia ba ita-nia instituisaun sira-ne'e para tenke halo duni hanesan instituisaun reguladór. Hanesan ne'e para bele, labele fó espasu ema distribuidór sira bele halimar folin liuliu. Ita Timor distribuidór rua de'it, se na'in-rua ne'e mak halo servisu hamutuk, dehan ne'e ita hein lai, ne'e ita problema. Loos, ya. Bele stuck nia supply. Ida-ne'e ne'ebé ke afeta ba ita-nia movimentu. Ne'ebé ha'u hanoin espera ita-nia lisaun di'ak, esperiénsia di'ak para ita bele komesa fanu ona ita-nia instituisaun sira para komesa haree buat ruma ne'ebé ke mellora iha di'ak liu ba iha futuru ne'e mak. Oke. Iha tan ne'e Komisionadór, ita haree katak dezde horibainrua, horisehik no ohin, ita haree sentru kombustivel sira loke, ema hotu bele iha oportunidade atu hetan ona mina duké ida horisehik, horibainrua. Maibé ida-ne'e nia poténsia 1.75 ne'e sei kontinua ba semana sira tuirmai ou bele iha poténsia atu tun ona ba normál? Sin, ita akompaña merkadu internasionál, ne'e, tendensialmente tun. Oke. Pelumenus agostu to'o setembru sira-ne'e sei tun. Maibé ne'ebé ita apela nafatin atu tendénsia ne'e labele, enkuantu iha rai seluk, ita-nia viziñu sira-ne'e ema nia folin ne'e tun, enkuantu ita-nian mantein nafatin, tendénsia atu sa'e fali ne'e, ha'u sente ne'e presiza duni intervensaun husi governu nian. Liuliu reprezenta Estadu, atu intervein duni, tanba fó knaar ba autoridade reguladora, hanesan ANPM, ou fó knaar mós ba, oportunidade ba Timor Gap, lori hala'o ninia knaar ida mós, oinsá mak nia mós bele nu'udar supplier ida mós mina ba iha ita-nia rai laran. Tanba Timor Gap iha fasilidade. Iha instrumentu legál iha, nia fasilidade, por ezemplu, nia iha parte balu kan nia iha bomba gazolina ona. Ne'e duni, ne'e, ya, ida-ne'e momentu oportunu duni. Oke. Para atu, tanba ne'e ami deside para fó apelu nafatin, atu labele tendénsia ida-ne'e, ne'e kan ne'e afeta ba konsumidór. Oke, maibé tendénsia afeta ba konsumidór. Ita mós ohin temi kona-ba nasaun viziñu sira komesa tun, Signifika ba oin ne'e, mina nia folin la'ós de'it tanba deside husi nasaun viziñu, maibé mina mundiál mós bele influénsia mai to'o Timor. Barril horisehik ne'e entre, se referénsia ita-nian ba London ne'e, horisehik ne'e 103 dólar por barril. Enkuantu na Texas nian, 97 to'o 95 por barril. I reflete ba merkadu aziátiku ne'e kuaze ke hotu-hotu fila ba normál fali ona. Ita mós espera katak aban enkontru OPEC iha, la hatene iha ne'ebé, se la sala ohin ita-boot sei temi kona-ba OPEC. Ida-ne'e mós bele sai baze ida ba mina nia folin iha semana sira tuirmai. Sin. Kona-ba ida-ne'e, merkadu hein hela ida-ne'e. Sin. Tanba OPEP mais ne'e, OPEP mais ne'e, ba OPEP produtór mina sira mais Rúsia. Tanba ne'e mak, se sira mantein ida agora, mas sira aumenta tan produsaun. Se aumenta tan produsaun ne'e di'ak ba merkadu i di'ak ba konsumu. Katak ita iha fiar, ita iha espetativa katak sinál ida pozitivu ohin ho horisehik, kuandu Rúsia ho Ukránia komesa loke ona sira-nia portu ka sira-nia pelabuhan ne'ebé ke fó sirkulasaun ba produtu sira, ai-han nian, liuliu ba iha Europa ho merkadu mundiál. Ne'e impaktu boot la halimar. Espera katak reuniaun OPEP aban mós bele determina i lori esperansa di'ak ba iha merkadu. Oke. Ita fila fali ba ohin intervensaun husi governu ne'e. Aleinde ANP, intervensaun modelu saida tan mak presiza? Ita, hanesan ohin dehan katak semana sira tuirmai ne'e, parese ke valór ida 1.70 sei kontinua nafatin. Intervensaun saida mak urjente iha loron sira tuirmai? Ha'u bele fó ba diretór Fonte Lete. Ha'u hanoin, hanesan be ita ho nasaun viziñu, ita sempre iha, hanesan referénsia ne'e sempre mai husi ne'ebá. Sin. Se ita-nia nasaun viziñu sira-nia presu mina ne'e tun 1.5 centavos hanesan ne'e. Quer dizer que ne'e folin ne'e komesa atu tun ona, ya, tama ona presu normál ona. Mas ita-nia rai-laran ne'e kona fatin mantein iha be ke konsidera la ona, ita-nia autoridade sira komesa halo, bele halo investigasaun ruma ka tanbasá. Tanbasá maka mundiál, ne'e komesa nafatin mantein. Ne'e tanba saida? Ha'u hanoin sei komesa tenke fó ona kbiit para halo komunikasaun ka bele halo investigasaun ba distribuidór boot sira-ne'e para bele tanba saida. Labele espekulasaun nia. I ha'u mós aseita katak diretór tan konsumidór ninian, se aban ne'e, OPEP Plus ne'e sira kole enkontru, maka sira-nia rezolusaun ne'e katak produsaun mina ne'e nia kuantu. Ha'u hanoin ne'e fó vantajen ba ita para bele komesa fila fali ba presu normál ne'e, ha'u hanoin tanba ita iha ona stock natoon, supply mina sira di'ak tanba ita-nia rute ba be importasaun sira komesa nakloke, la blokeia ona, ha'u hanoin ne'e fó vantajen di'ak ba ita. Maibé, iha, kontinua husu, tenke nafatin halo duni intervensaun ba distribuidór sira-ne'e. Labele ita nafatin akompaña sira para ita kontrola sira-nia movimentu, sira-nia atividade sira-ne'e la'o hanesan ne'e para nafatin respeita ita-nia situasaun sira ne'ebé ke ita-nia Estadu ke permite. Ita lakohi situasaun sira hanesan ne'e, ita ema ruma bele buat ruma ne'ebé ladún di'ak, enkuantu iha tempus ne'ebé ke, ya. Ha'u sente ita sei bá haree taxa. Taxa ba, taxa Timor ne'e, ha'u sente governu fleksivel loos, ita-nia lei mós fleksivel ba iha aplikasaun taxas ba, ita la iha taxa sira barbarak, la iha impostu sira barbarak. Ne'e duni, tanba ne'e ha'u sente la iha razaun ida kuandu hatun taxa para atu bele implika ba iha folin. Ha'u sente ne'e la iha tanba ita-nia taxa ne'e kuandu bisnis mai iha Timor ne'e, ha'u sente ninia saida ne'e, komparadu ho rai seluk ne'e, ita-nia ne'e baratu liu ona. Ne'e duni, ha'u sente la iha razaun para atu hatun taxa, para ida-ne'e la saida. Importante mak intervensaun ne'e tenke ser konsistente husi parte autoridade. No mós ami husi parte sosiedade sivíl ninia kontrolu mós permanente. I ho média hamutuk para ita bele fó nafatin kontrolu sosiál ida di'ak, atu nune'e desizaun sira ka, ou tendénsia merkadu ne'e mós labele manipula ou labele hola desizaun bazeia ba interese ba lukru de'it. Ora labele interese ba lukru de'it, maibé interese mós ba iha konsumen hotu, ba konsumidores. Entaun, entaun, se nune'e karik importante mak oinsá iha ona dekretu-lei ida kona-ba desizaun kona-ba folin mina, tanba hanesan ita dehan iha lista sasán de folin, mina la tama iha lista ne'e. Karik ida-ne'e mós presiza urjente atu ita bele solusaun, em termos de solusaun rejime legál ne'e importante duni. Tanba ami mós, ami ho FONGTIL, ami nota katak iha deteta, iha lei presiza iha duni atualizasaun ba lei sira-ne'e, atu nune'e bele proteje ba konsumidór, ba proteje interese ekonómiku Estadu nian ne'e, tenke ser liuhusi enkuadramentu legál. I hanesan haree de'it dekretu-lei rua ne'e presiza atualiza, liuliu ida ba presu justu ne'e para atu mós tau ona limite másimu bele persentajen hira mak distribuidór sira bele, bele hetan, bele tau folin. No mós limite ne'e ba sira fornesedór sira. Hanesan mós ba iha bens nesesidade bázika, iha ne'ebá dehan katak retailistas ho grosistas. Ida esporta mai ida distribuidór ou ida fa'an tutan. Ne'e limite iha. Mas kuandu mai iha parte mina ne'e, sei tau trasu mamuk hela. Ora ne'e ho intensaun ka lae, mas agora tempu ona ba tenke ser regulariza. Diretór, karik ho intensaun. Husik hela mina nia folin la tau iha baze legál sira. Iha intensaun ruma husi autoridade lejizladór sira ou bele mós autoridade governu. Ya. Ida-ne'e mak pergunta sira boot ida-ne'e. Enkuantu mina ne'e hanesan nesesidade bázika ida, instrumentu xave ida ba ita-nia funsionamentu atividade públiku no lugar sira. Mas tanba sá mak ninia folin ne'e ita la preenxe iha tabela sira-ne'e. Ne'e mak pergunta, ne'e mak ha'u hanoin ita situasaun sira hanesan ne'e komesa ami kontinua ezije, husu para ne'e komesa tenke tau ona ida hanesan ne'e para fasilita ami bele kontrola. Para se folin ne'e sa'e, ami tenke hasee, knaar maka ida-ne'e tenke hasee. Se folin ne'e hanesan ladún fó vantajen di'ak ba ita-nia sidadaun sira bele asesu ba nesesidade bázika sira ne'e. Ita tenke hatete, mas nia presu. Ne'e mak ha'u dehan tanba sá, tabela ne'e tenke mamuk. Ya, pergunta ida-ne'e, se ita husik de'it hanesan ne'e to'o, ita tenke hetan resposta. Ya. Ita tenke hetan resposta. I sira iha duni fatin duni para fó resposta ne'e mai ita para ita bele hatene. Loos. Ita bá uitoan ba transporte públiku sira ne'ebé hetan tiha ona karcis ba mina, maibé ita loron hirak ne'e sei kontinua utiliza folin movimentasaun transporte, por ezemplu, se ne'e ba Baucau, ne'e ba Viqueque, sei uza folin ida ne'ebé aas liu la'ós folin normál. Tanba razaun mina sa'e. Ita bele fó komentáriu uitoan kona-ba ne'e. Tanba iha ita-nia pasajeiru sira protesta kona-ba folin. Kona-ba subsídiu seletivu ne'e, ami maka, kuandu a intervensaun iha 22 de fevereiro, depois iha 24, kuandu rebenta funu iha Ukránia, Rúsia, husi parte ministériu ita-nia viziñu sorin, Ministériu Komérsiu, konvoka kedas ami, oinsá mak pontu de vista ita-nia konsumidór nian kona-ba situasaun ida-ne'e, ami-nia sujestaun mak tenke ser subsídiu seletivu ba transporte públiku, mas subsídiu ne'e, ita labele hatoman an ho subsídiu. Subsídiu ne'e hanesan iha faze de provizóriu de'it. Atu nune'e bele fasilita ba mobilidade no konektividade, liuliu ba transporte públiku sira, no liu ba iha setór produsaun ne'e mak ba agrikultura ho ba peskas nian. Maibé folin transporte ne'e liga ba munisípiu sira kontinua sa'e ka ou sira-ne'e, ami husu mós ba iha entidade sira seluk, por ezemplu, Diresaun de Transporte Terrestre, sira mak tenke ser haree ida-ne'e. Sira mak haree ida-ne'e, i ami mós apelu ba konsumidór sira, bele, iha situasaun sira bele halo denúnsia. Bele liuhusi Facebook, denúnsia liuhusi autoridade sira, plataforma sira, rede sosiál sira, bele FONGTIL, ka ba tan konsumidór. Ida-ne'e ami, ita entende, pois bele ne'e kazu de estudus ida, odamatan tama para ita bele halo, Bele, ya. Hanesan, sin, foti dadus no halo intervensaun. Ya, ohin ita dehan intervensaun ne'e iha tempu limitadu. Karik telespetadór sira hakarak hatene intervensaun ne'e ba semana ida ka fulan ida ka fulan rua. Ya. Se la sala, senha ne'ebé agora sira simu ne'e, ne'e, sin, ba fulan ida, fulan rua, fulan tolu. Oke, signifika se hahú fulan Jullu, sei remata iha Agostu, Setembru, Outubru. Ne'e, sin, subsídiu ne'e atu bele ajuda iha, sin, parte ba transporte públiku, no ba, oke, parte ba setór de produsaun ne'e, ne'e? O objetivu katak desde ke mina nia folin sa'e, maibé ita-boot sira tenke nafatin mantein presu. So, ho subsídiu ne'e la justifika katak ó tenke hasa'e fali folin, sin, transporte. Ne'e, sin, tenke ser mantein transporte, mantein nafatin, folin, sin, normál. Oke. Tanba parte ida hosi ó hasa'e folin ne'e, Estadu fó subsídiu tiha ona. Sin. Subsídiu tiha ona. Ne'e duni la iha sentidu ida katak só subsídiu tiha depois folin sa'e nafatin. Oke. Ne'e husu ba autoridade transporte, ya, tenke ser kontrola. Oh. Oke, diretór bele fó komentáriu kona-ba. Loos, subsídiu ne'e hanesan alternativa ida ne'ebé, ya, ita-nia governu fó para bele fó transporte públiku sira. Ya. Maibé ami mós, ami kontinua husu. Katak tenke kontrola. Ya. Ita-nia be jestaun ba voucher ka apoiu sira ne'ebé ke sira, ya, hatudu enxe mina, estasaun mina, sira-ne'e tenke kontrola. Ya. Para bele halo didi'ak, tanba ida-ne'e, loos, subsídiu. Ita lakohi subsídiu ne'e sira bele utiliza fali ba, utiliza fali ba buat, ya, seluk, sin, ne'ebé ke nafatin la iha mudansa ba presu. Oke. Ita-nia viajen husi munisípiu ida ba munisípiu seluk. Tanba ha'u hatene katak ita iha duni estasaun rua iha Dili ne'ebé ke, sin, oferese simu voucher ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ita koko ita-nia autoridade liuliu AIFAESA ho ANP nia pesoas ruma karik. Tenke kontrola. Hanesan ne'e para voucher ne'e tenke jere ho didi'ak ba duni ema ne'ebé ke merese hetan, la'ós no uza duni ba transporte públiku ne'ebé atu atende públiku. Ya, sin, ne'e para bele jere ho di'ak tanba ida-ne'e despeza Estadu. Sin, sin, ya. Tanba Estadu sei selu fali. Ne'ebé hanoin ita tenke maneja halo didi'ak, kontrola. Oke. Para duni fó duni, sin, apoiu ne'ebé ke natoon para ita normaliza ita-nia, ita nafatin be mantein ho presu normál. Oke. La afeta ba ita-nia viajen sira husi munisípiu ida ba munisípiu. Karik autoridade sira relevante, ou interministeriál sira ou hanesan bele forma ekipa ida atu halo kontrolu hanesan ne'e durante fulan sira tuirmai to'o outubru. Depois de enkontru, hatene katak iha ekipa liña ministeriais, oke, ne'ebé lidera husi Ministériu Rekursus Naturais, Turizmu, Komérsiu, Indústria, Transporte, no mós Agrikultura. Sira iha ekipa konjunta ida mak, oke, akompaña hela to'o kestaun téknika sira hotu. Oke. Ninia implementasaun, nia regularizasaun hotu mak foin implementa. Duni fiar katak sira halo servisu i, oke, apela nafatin para, oke, kontinua sira servisu para atu nune'e subsídiu ne'ebé ke mai husi Orsamentu Jerál do Estadu, ne'e? Ya. Ninia todo benefísiu, i benefísiu ne'e ba ema hotu duni. Ema hotu, sin. Labele uza sala fali subsídiu ne'e, pois ne'e responsabilidade, sin, ba esfera públiku, nu'udar sira ne'ebé mak asume kargu públiku Estadu. Oke. Ita espera katak Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, Polísia Nasionál Timor-Leste, ho sira seluk bele atualiza nafatin informasaun ida-ne'e, i sira ativu mós atu akompaña informasaun ka keixa sira liuhusi Facebook, tanba barak mak tau, até tau foto bis ne'ebé hasa'e folin iha be movimentu Dili ba munisípiu sira. Di'ak, ita fiar ka lae katak governu Timor-Leste sei garante katak mina nia folin ne'e sei tun, stock ba mina ne'e sei barak atu bele atende públiku nesesidade. Tanba ita rona deklarasaun Primeiru-Ministru loron hirak liubá katak ita sei iha, depois mai husi ETA mós dehan ha'u iha kuaze litru juta 2 ba leten. Ita garante ka lae katak deklarasaun sira-ne'e sei fó duni benefísiu ba públiku? Ita fó fiar, fiar ba malu, fiar ba vontade polítika husi governu, liuliu mai husi Primeiru-Ministru. Iha komitmentu ida-ne'e, fiar mós ba iha entidade sira ne'ebé liuliu ba fornesedór sira, distribuidór sira, katak públiku tau matan. Oke. I ami mós kontinua akompaña i fiar katak ba mina ida-ne'e ne'e, ninia afeta ba servisu públiku hotu-hotu. Ya. husi saúde, ba fali telekomunikasoens, bee, ne'e afeta ba servisu públiku esensiál sira hotu-hotu, ne'ebé ke garante ba ema nia moris, bem-estar, moris loroloron nian duni. Ida-ne'e direitu ida, direitu ne'ebé konstitusionál ba konsumidór sira-nian, asesu ba servisu públiku sira-ne'e hotu, ne'e duni servisu públiku sira esensiál sira-ne'e, sira-nia dependénsia boot ba iha mina, kuandu mina sira-ne'e, ninia dependénsia boot halimar. Mina ba kareta la iha, ambulánsia la iha, labele transporta ema moras. Transporta ema moras, sin. Ida-ne'e, ita fó hanesan ezemplu balu-balu de'it. Mina ahi la iha, operasaun iha ospitál la la'o. Ahi la iha, bee la iha, ahi la iha, telekomunikasaun la funsiona. La la'o, sin. Ne'e duni, ne'e servisu públiku esensiál, ne'e duni Estadu iha devér para atu mantein kualidade de fornesedór de servisu, kualidade no kontinuidade. Ya. Ita espera katak deklarasaun polítika sira-ne'e la'ós hanesan pencitraan ba sira-nia pozisaun, maibé sai duni realidade. Mas ita fiar katak la'ós Primeiru-Ministru de'it, sira ne'ebé mak, autoridade sira ne'ebé mak iha governu, oitavu governu konstitusionál, tenke halo tuir saida mak Primeiru-Ministru orienta iha nia deklarasaun polítika sira ba diretór. Ohin ita-boot sira halo konferénsia de imprensa, além de isu kona-ba mina, asuntu saida mak ita-boot sira foti ohin iha konferénsia imprensa? Ya, ami-nia komunikadu imprensa ohin ne'e ko'alia liu kona-ba presu mina, maibé iha tempu hanesan ne'e maluk jornalista sira mós husu kona-ba ita-nia kooperasaun, liuliu ba Ministériu Transporte i Komunikasaun nian, ne'ebé ke koko aprova ona ka asina ona kona-ba akordu ida kona-ba operasionál biskota Damri. Damri, ya, ke atu mai halo operasaun mai iha ita-nia rai. Hanesan solusaun ida ka buat ruma hanesan ne'e, maibé ami hanoin katak SIJA tenke regula ho ninia mekanizmu sira, para labele hamate ita-nia inisiativa lokál sira. Ita-nia atividade bisnis sira relasaun ho transporte nian, buat sira hanesan ne'e, labele be mate. Tanba ita hatene, Damri ne'e BUMN ninia, Indonézia, BUMN, sin. I sira hanesan transporte públiku ne'ebé ke hetan subsídiu husi ba sira-nia funsionamentu. Se sira halo operasaun mai ita-nia rai, quer dizer que nia, husi aspetu presu, parese nia tenke tun, tanba sira la iha beban. Hanesan bisnis sira seluk. Maibé hanoin katak ita koko hadi'a ninia mekanizmu sira para halo nu'usá mak ita-nia atividade sira hanesan ne'e iha rai-laran mós labele lakon oportunidade. I ha'u hanoin sedu liu se ita lori sira tama iha faze de kompetisaun ho sira. Tanba ita-nia kapitál negósiu ne'e natoon, i ita-nia movimentu sira-ne'e mós sai husi Timor ba Indonézia, ho buat sira sira-ne'e. Ha'u hanoin katak ne'e mai ami, ne'e seidauk nesesita atu halo introdusaun iha Timor. Tanba kuandu sira mai iha, halo operasaun mai ita-nia rai, ha'u hanoin movimentu sai husi Timor barak liu duké husi ne'ebá mak mai ita-nia rai. Ne'e hanesan ne'e, ne'ebé tanba folin baratu liu, ha'u hanoin se bilhete aviaun sei maka'as, ne'e opsaun seluk ne'e sira sa'e aviaun iha Atambua ka Kupang, tanba viajen husi Dili ba Kupang ne'e sei baratu liu sa'e Damri. Ne'e hanesan ne'e, ne'ebé ita-nia viajen sei barak liu ba ema nia rai. Ha'u hanoin katak barak oituan ita kontribui ba ema nia ekonomia. Ne'ebé ha'u hanoin ita presiza haree halo didi'ak, se bele kaer nia mekanizmu ne'e halo didi'ak para ita-nia kareta sira ne'ebé ke baibain tula ita-nia pasajeiru sira mai husi Dili ba Kupang sira-ne'e mós, sira mós labele lakon oportunidade. I lakon husi be atividade sira hanesan ne'e. Oke, ita atu dehan katak desde oinsá mós, se governu rua ne'e konkorda tiha ona, iha ona memorandum entre ministru, parese bele, sira bele implementa ona i hanesan diretór dehan katak presiza mak mekanizmu ne'e, tan ne'e konsumidór. Mekanizmu saida mak presiza, além de akordu sira ne'ebé asina tiha ona? Ida-ne'e bele sai hanesan oportunidade. Oportunidade mak ne'e para ita tenke ser dezenvolve ona infraestruturas, fasilidade públika sira iha rai-laran, para bele fornese, wainhira vizitante sira mai vizita, ka turista sira mai vizita ita. Ne'e, ita tenke iha ona parte sira, fasilidade sira para fornese ona. Bele fornese. Tasi sira tenke ser moos. Ita-nia fasilidade turizmu sira tenke ser iha. Objetu turizmu tenke ser dezenvolve ona. Tan ne'e, Hanesan ohin diretór dehan ne'e. Se ita la iha, la fornese servisu sira hanesan ne'e, signifika katak sirkulasaun ida-ne'e, konektividade entre Kupang Dili ne'e, benefísiu liu ba iha sidade liu, turista husi Timor ba vizita Indonézia. Tanba ne'e, dam de sei fornese folin bilhete ne'ebé dam de sei aviaun iha Kupang, iha sei poupa diretu to'o Jakarta, nia poupa osan. Entaun ne'e, situasaun hanesan ne'e tenke haree hotu, ne'e duni labele haree husi aspetu ida de'it. Dehan katak kontestu ne'e, rekuperasaun liga ba i área de servisu i liuliu parte área. Entaun, oportunidade, pekerjaan rumah ka trabalho casa ba fali ita. Asesu ba sedian ili, ba oportunidade mós para atu dezenvolve infraestrutura sira, rekuperasaun ekonómika tenke haree mós ba iha dezenvolve infraestrutura sira iha parte rai-laran. Ita haree ema tula sasán mai ne'e, mai liu kedas Dili, ema la fronteira, ne'e kareta sira ba transporta mai Dili. Kuandu halo hanesan ne'e, ita-nia biskoitu sira durante ne'e ita uza, sira la pasu tanba ema husi Kupang. Mekanizmu ne'e ita halo salva ita-nia inisiativa bisnis sira hela ne'e labele. Mekanizmu ne'e, opsaun ida mak dehan sira bele fronteira, depois ita-nia hanesan ne'e. Konektividade, liuliu kona-ba ita-nia relasaun setór turizmu, hanesan ne'e para bele be atrai turizmu sira mai ita-nia rai. Ha'u hanoin internamente ita hadi'a ita-nia infraestrutura bázika sira, ita-nia setór turizmu sira tenke komesa halo para bele atrai ema ruma tenke mai Dili, la'ós tenke fó fatin. Se opsaun ikus agora Labuan Bajo, bainhira ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika bá, ha'u hanoin ita-nia ne'e, senadór bá tuir tanba ne'e fatin di'ak. Entaun ne'e hatudu katak sai barak liu, ema mai ita-nia rai. Ne'ebé ita mós tenke hanoin, tenke halo balansu, tenke komesa dezenvolve ita-nia setór produtivu sira iha rai-laran ne'e la'o para bele halo balansu katak objetivu bele ita-nia rai. No mós ita-nia kompañia fornesedór kombustivel sira no komunidade tomak kona-ba asuntu ida ohin ita ko'alia kona-ba mina nia folin. Obrigadu ba oportunidade ne'e atu apelu dala ida tan ba governu ne'ebé reprezenta Estadu iha situasaun sira-ne'e ne'e, situasaun sira agora hanesan krize ida-ne'e ne'e, krize kombustivel ne'ebé ke derrepente sa'e maka'as loos ne'e. I ita akompaña ho dezenvolvimentu iha dinámika iha merkadu internasionál, iha tendénsia presu fila ba normál. Fiar katak governu mós akompaña ida-ne'e, i fiar mós katak ita-nia distribuidór sira iha Timor laran ne'e, distribuidór boot sira-ne'e, no mós sira ne'ebé bomba gazolina sira-ne'e ne'e, bele akompaña tendénsia ne'e, no normaliza folin. Tanba folin ne'e afeta ba iha konsumidores. Oke. Tan ne'e ami reprezenta konsumidor, ami apela atu folin ne'e tenke ser estavel, folin normál, hanesan molok krize ne'e. Tanba ne'e korresponde ba iha konsumidór ninia podér de kompra, ninia bolsu. I ba fali konsumidór sira mós atu iha situasaun ruma mak imi enfrenta, labele nonook de'it, bele hakerek ou bele halo complain mai ami, tanba direitus konsumidores ne'e, direitus ne'ebé fundamentál, direitus ne'ebé konsagra iha ita-nia Konstituisaun, direitus ne'ebé materializa liuhusi lei de protesaun konsumidores, lei de parlamentu, se ierarkia ne'e Konstituisaun, mai kedas lei, ne'e duni, husu para atu labele ta'uk, labele agora, tanba lei, imi-nia direitu ne'e salvaguarda. I parte ami mós sei hato'o nafatin, liuliu diploma sira ne'ebé ke sei falta para atu regulariza, i ami sei hato'o para atu bele regulariza. Iha tempu badak ami sei mós hato'o lista diploma lubuk ida ke sei hato'o ba Konsellu Ministru para atu haree lori regulariza no proteje ba konsumidór sira. Oke, diretór. Ya, dala ida tan obrigadu barak ba oportunidade. Ha'u hanoin, hanesan ha'u repete katak iha tempu sira hanesan ne'e, ita presiza loos ita-nia Estadu, liuliu ita-nia instituisaun Estadu sira ne'ebé ke halo knaar hodi tau matan ba setór ne'e presiza tenke halo akompañamentu no halo vizita regulár ba fatin sira ne'e para bele evita ema ruma halo buat ruma ne'ebé ke ladún fó vantajen di'ak ba ita-nia konsumidór sira, ba ita-nia sira asesu ba estasaun mina sira. Ha'u hanoin katak ne'e iha nivel altu karik se iha relasaun ruma kona-ba diploma lei ruma ka ita-nia regulamentu sira ne'ebé ke ladún fó duni kbiit ba sira, ha'u hanoin ne'e tempu di'ak para presiza revee. I futuru, sá sira ne'e sei labele akontese tan. I ita-nia situasaun merkadu ne'ebé ke la'o ho di'ak nafatin, ita nafatin, tan ita-nia konsumidór sira direitu ho di'ak liu. Ne'ebé ha'u hanoin, ikus liu nafatin husu ita-nia autoridade sira para bele halo vizita regulár, halo ita-nia sistema kontrolu, para labele fó espasu ita-nia atividade sira ne'ebé ke ladún fó vantajen ba ita-nia movimentu públiku sira liuliu ba asesu ba mina sira ne'e bele kontinua. Nune'e ita nafatin apoiu ba ita-nia governu ninia polítika, ninia esforsu sira ne'ebé ke bele halo katak iha semana balu mai oin, iha fulan balu mai oin, ita-nia stok mina sei di'ak, ita-nia presu mina sei la'o fatin hanesan folin baibain, entaun bele akontese ho di'ak. Oke. Ha'u hanoin dala ida tan obrigadu barak ba Timor Post, bele konvida ona mai partilla informasaun. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak ba diretór, no mós ba diretór Tane Timor, Tane Konsumidór, ne'ebé fó ona opiniaun balu kona-ba asuntu mina folin sa'e iha ita-nia rai-laran. Hanesan ita rona rasik katak iha duni mudansa mina nia folin iha semana sira ka iha fulan hirak liubá, i liuliu ida akontesimentu loron ida ka loron rua liubá kona-ba derrepente de'it iha informasaun katak mina iha Timor menus ona. Ita espera katak autoridade sira bele halo aprosimasaun ka uza lei sira ne'ebé iha atu regula atividade ekonomia liuliu kona-ba mina iha rai-laran. I no mós ita hein katak enkontru OPEC aban iha mundiál, nivel mundiál sei fó desizaun ida di'ak para bele normaliza fila fali mina iha mundu, no mós inklui iha Timor-Leste. I espera mós katak stok mina iha rai-laran bele estavel fila fali, nune'e mina nia folin sei normál hanesan baibain. Ita sei hasoru malu fali iha programa talk show loron seluk, nafatin iha televizaun Timor Post live streaming. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun. Adeus. Oke. Obrigadu barak. Obrigadu. Obrigadu, obrigadu barak. Pas. Ita hemu kafé uitoan lai. Ya, sorry. Ah, di'ak, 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 di'ak.